tabalek juga festival ayah galek. Nyan tapeugah lomba juga. Meunyoe lomba aneuk miet azan, bunoe ka na nyang lomba meuteumé azan. Ya, tayue azan, dak eu, kiban hi awak jinoe, awak jinoe azan. Ya, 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 Tuhan, Tuhan. Na roh takheun hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Aneuk miet, Teungku, aneuk miet. Maka na istilah ureueng kan meunoe lomba-lomba hafai Quran, tahfiz kan. Na ureueng peugah hayeue that, Teungku, bukan hayeue. Na aneuk miet umu 4 thon jeuet hafai Quran. Umu 4 thon jeuet hafai Quran. Lôn peugah lé lôn hana hayeue meunyoe umu 4 thon jeuet hafai Quran. Hayeue that ureueng gampông lôn. Itanyong ureueng gampông droen padum thon, Teungku, umu 40 thon hana jeuet Fatihah. Nyan nyang paléng hayeue. Meunyoe umu 4 thon jeuet hafai Quran hana hayeue. Nyoe nyang hayeue 40 thon Fatihah hayeue. Cit baca Fatihah ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Payah ka ikut amin. Ukeue di Abeuek Beloh tapeugét lomba ureueng tuha-tuha nyoe hafai surat Waqiah. Hafai Ar-Rahman. Hafai Yasin. Nyang tuha-tuha, nyang kana-kana cuco, nyang tapeugét lomba hafai doa meunoe junub. Tak na ingat, nyang habéh urat ka meucuco, geumanö dulu hana seutôi doa. Nyang sayang, leucok di-ma, kudu i keu. Jadi doa meuingat. Iba doa meunoe dulu ka tuwoe. Leumah lima, au, au, alah, mak. Au, alah. Rapi nyoe tapi kiban. Allahumma ka geubri, Allahumma laka sumtu. Watèe ka doa buka puasa, dudoe teuingat, ya Allah, ka bagi nyoe keu buka. Nyan payah tapeugét lomba. Innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah thon. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, nyang sering kubacut nyoe. Bukan nikmat nyan, nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Adak meukon na Nabi Muhammad, Allah neujanji dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue hana lôn peugét, kheun Allah. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, otomatis hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka Nabi Muhammad nyoe leubeh rayeuk daripada nikmat iman nyang geubri keu geutanyoe dan nikmat Islam. Alheuh nyan, óh lheueh neupeugét Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, Geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyoe pih luar biasa. Karena geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka tateumeung rasa nikmat iman, tateumeung rasa nikmat Islam. Dudoe nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée banmandum, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada gurée geutanyoe mandum, gurée lôn tuan Teungku Zain, Teungku Zaini nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Rawatib, Imum Meunasah beserta Imam Dusun. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Abu Jaloh, meunan cit Pak Geuchik gampông-gampông nyang laén nyang ka hadir bak teumpat nyoe, juga beserta perangkat desanya. Juga yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Abu Jaloh, juga panitia dakwah beserta jajarannya, juga yang mulia kepada unsur muspika nyang na hadir, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsa, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku-teungku Haji, Ibu-ibu Hajah. Mudah-mudahan menjadi haji hajah yang mabrur mabrurah. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe dakwah geutanyoe menyangkut dengan peristiwa hijrah Nabi. Hijrah Nabi berangkat dari kota Mekah menuju kota Madinah. Mungkin nyoe sejarah nyoe ka umum tateupeue tanyoe dalam buleuen Muharram. Geutanyoe nyang seuring di Aceh nyoe taperingati, tapeugét lam gampông na PHBI. Jadi PHBI nyan peringatan hari-hari besar Islam. Tapi nyang gura di panitia nyoe nyang na seuring teuingat keu hari besar keu Maulud sagai. Padahai tanyoe le hari-hari besar Islam nyang jareueng taperingati. Nyang peurtama tanyoe na Muharram. Habéh Muharram nyoe Maulud, habéh nyan teuk na Rajab, na Sya'ban, na hari-hari besar Islam nyang laén, nuzul Quran dan sebagainya. Tapi nyang seuring teuingat ureuëng keu Maulud sagai. Tapi alhamdulillah, masyarakat Pak Geuchik serta pemuda nyang na di Abeuk Jaloh tampil beda ngon gampông laén. Artinya, geutanyoe teuingat keu sejarah hijrah Nabi. Maka malam nyoe dalam suasana taperingati tahun baru, di ureuëng kafé cukup antusias, cukup seumangat bak iperingati thon baru 1 Januari. Nyan meunyoe tamong Januari teungku buleuen 12. Akhé buleuen 12 nyan ka siap-siap. Siap-siap, ho tajak kali nyoe thon baru, peue tajak u Berastagi, peue tajak u Braspulon. Sampai na jak u Pantai Beras, Pantai Breueh, keudeh u Pantai Labu. Sehingga di malam tahun baru, cit takalon persiapan malam tahun baru, panggang manok, teut eungkot. Sang-sang beumeucéh malam nyan, jadi panggang manok ngon teut eungkot. Apalagi di akhé, meusti malam nyoe buleuen 12 terakhir. Singoh itamong 1 Januari, cit takalon di kafé-kafé duek bak lapangan, duek bak binéh panté, Peuduek jeuem saboh beuraya. Alèh nyan nonton. Hana peue ureueng soe nyoe, saudara. Duek ramé-ramé nonton ateueh jeuem, preh meusapat jaroe jeuem, kan? Watèe karab poh 12, poh 00 keunoe, nyan keuneuk meutuka, keuneuk meutuka thon. Di kafe-kafe nyan seunang that até. Seunang that até meunan meusapat, di oh, deungon kira hitungan mundur. 60, 59, 58, 57, 56, 55, sampai tu bak karab meusapat jaroe jeuem nyan. Bak biôk-biôk tu, rupanya lagèe-lagèe keuneuk tusok nyawöng tu. Hap, meusapat jaroe jeuem, seunang that até kafe nyan. Nyang na beudé timbak watèe dung, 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 na jai habéh hana beudé, hana peue timbak. Nyang hana beudé, teun meureucon. Tuam, tum, tuam, tum, meureucon. Nyang meureucon nyan trok 30 ribèe, 40 ribèe sineuk. Meunyoe 40 ribèe sineuk, 10 neuk ka 400 ribèe habéh péng, tutong péng di langèt hana sayang. Keututong péng malam nyan adak habéh péng meusijuta hana sayang. Tapi teulewat céléng meuseujid teungku, oh ma, cukup brat sayang. Icéléng ka ijak ukeue takheun lom meunyoe na ureueng ba, peue ka seuôt lakèe meu'ah. Bak céléng ka lakèe meu'ah. Untông likheun céléng, tiada maaf bagimu. Peue salah droeneuh ngon lôn, asai lewat lôn ukeue sabe lakèe meu'ah kheun céléng. Nyan ban tabuka dompet, akai droeneuh na akai lôn di usaha. Nak tabuka dompet ban taeu pulsa. Nyan phon nyang mirah teungku, na jin saja. Na syaitan. Maka péng nyang rayeuk, teungku, rayeuk syaitan. Payah tajok bak agama. Nyang keujeuet kan sampai meukat lén-lén syaitan. Mulém péng dibuka. Teutabut bak dalam, untuk meuculok dalam ma, trok dalam, teuculok bak luwa dah dunia. Taeu ôn 50 nyan, nyan ka teugon, ôn 20 mantong ka teugon, ôn 5000 tasak dalam, tapukik, tapukik, tapulik, tapulik. Ban taeu teuk na gamba nyang ureueng mat parang nyan. Pluk, tasut, pluk lam céléng meudidi. Teududoe takheun teuk na 2 buleuen hana tuak-tuak lam meuseujid dayah. Ngon ôn 1000 dan peugah. Nyan péng 1000 nyan kon keu panitia meuseujid. Watèe beungoh ijak aneuk bai pula, neucok neujok keu sibak aneuk miet, nyoe pat aneuk keu jajan. Neujok ôn 1000, igulong péng bak muka ayah di lawa. Ikheun lé aneuk neujak droe bai pula, tinggai lôn keu mak ayah. Aneuk miet SD na isueng lé 1000, tapi keu Tuhan 1000. Lheueh culok péng 1000 lam céléng meuseujid, ngat ipeugöt meuseujid, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beuseulamat iman. Meutroh pahala ureueng chik lôn nyang ka hana lé, aneuk lôn beusaleh 1000 rupiah lengkap." Lagèe geuseuôt malaikat, ka jak lé ma ka jak. Nyoe ka akai nyoe nyang payah taubah. Bak pintoe syeuruga, "La yadkhulul jannah al-bakhil," meutuléh. Han tamong syeuruga ureueng kriet. Beuteungku that jeuet, nyoe teungku kriet han tamong syeuruga. Ya, jeuet tapeugah keu ceurita. Maka hadirin yang berbahagia, meu-eu gob malam 1 Januari. Nyang na meureucon, teut meureucon, hana meureucon teungku malam nyan yub trompet. Seunang that até. Oh, hana trompet. Tung, tung, tung. Seunang até. Padahai, lagi sedang berapa? Hana. Dulu raya. Padahai meunyoe takalon, takalon bak-bak thon cit. Pastori. Satu. Teuka takalon bak thon-thon barô, thon barô cit Teungku peurati lagi. Di thon barô biasa musibah rayeuk-rayeuk thon barô. Rhot kapai thon barô. Lham pôt, lham kapai thon barô. Sorry. Neupeubuet efek macam-macam. Satu, tiga. Ada pun itu bola rantai bola itu adalah buku bola. Ka. Bacut, bacut, bacut. Kau bacut. Ada pun. Maka musibah rayeuk-rayeuk thon barô nyan. Teumasok geutanyoe di Aceh, tsunami. Tsunami kan ka ini tamong thon barô akhé buleuen 12. Meunyoe meunan nyoe cukôp jroh cukôp thon barô. Geutanyoe nyoe malam nyoe ka thon barô. Teuma kon thon barô Januari nyoe, thon barô Hijriah. Tanyoe musibah cit nyoe, nyoe musibah nyoe. Nyoe adak teukeudi khém malam nyoe, khém ureueng tuna. Khém ureueng muka éh lam ujeuen. Éh habéh, péng hana. Tanyoe khém tapi dalam musibah. Itu droe musibah, lôn musibah. Peue musibah nyoe? Musibah nyang paleng rayeuk meutamah thon, meutamah umu. Siuroe meutamah umu, siuroe simalam meutamah umu, musibah keu geutanyoe, geuretak geutanyoe nyoe musibah. Pakon musibah? Siuroe simalam meutamah umu, meutamah wajéb seumayang limong boh watée. Saboh watée tinggai seumayang, 70 ribée thon lam nuraka. Saboh watée. Ka saja bak tinggai. Lam nuraka 10 ribée thon. Meunyoe siuroe simalam meutamah umu, siuroe simalam hana seumayang, limong boh watée tinggai seumayang, limong padum ploh ribée thon payah talangue lam nuraka. Saboh watée tatinggai seumayang tasaja gohlom takaba. Geutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka, geustempel lé malaikat. Siuroe. Geubri umu 10 uroe, teungku, 50 boh watée wajéb seumayang. 10 uroe tan taseumayang, ci teungku pike. Saboh watée han ék tarangue 10 ribée thon lam nuraka. Sibuleuen teungku, siuroe limong boh watée, 10 uroe 50 boh. Sibuleuen ka 150 boh watée seumayang. Sibuleuen tan seumayang 150 boh watée. 150 takali 12, lam sithon 12 buleuen. Ci teungku kali geusiran duek-duek leueng HP. Meunyoe duek nan tinggai seumayang, nyan hana teujeuet lé lam nuraka, peugah kem leubeh éh dalam. Apui rukok tutong han ék teuceun, kiban dalam ceun apui nuraka Allah. Man kon musibah. Umu nyang geubri lé Allah keu geutanyoe, geutanyoe ho kaba umu. Geutanyoe that le meurah-rah umu, umu, umu teuh. Maka Allah geubeusumpah. Teuh sumpah Allah nyang paleng hebat. Dalam Quran Allah geumeusumpah ngon malam, wal laili. Geumeusumpah ngon beungoh, wad duha. Tapi nyang umum geumeusumpah Tuhan, wal asri, demi masa. Demi masa nyan, demi waktu, demi jam, demi menit, demi detik, Allah bersumpah, "Wal asri, innal insana lafi khusr," manusia dalam keadaan rugoe. Tameukat uroe nyoe na laba 20 juta, ikheun deungon kiban na can taseuôt laba 20, kon laba teungku, tanyoe kheun laba Tuhan kheun rugoe, soe beutôi haba nyoe haba Tuhan. Allah neukheun, "Wal asri," demi masa, "innal insana lafi khusr," manusia dalam keadaan rugoe. Illal ladzi, ipeuteubiet lé illa, beu. Meunyoe bahasa ulôn beuet ata illa nyan ipeuteubiet beu sagai. Beu ureueng nyang hana rugoe lam donya. Illal ladzina amanu, nyang meuiman, wa amilus shalihat. Itu nyang teuka. Beriman dan beramal saleh, nyan hana rugoe. Meunyoe lakon bak nyan mandum rugoe. Maka takalon malam nyoe lomba, ho nyoe keunoe takalon likot. Lomba festival anak saleh. Ya, nyoe kita saleh. Ya, ék saleh. Ma ék salihah. Meunyoe aneuk teuh saleh, yah hana saleh, ma hana saleh, uroe, kana leubang, kana miet, kana meurumpok piala. Karena jih saleh. Nyang gura, beh gura malam nyoe aneuk nyang meurumpok piala, awak beugi, hana meurumpok beugi. Maka rugoe ubah Tuhan, nyang hana rugoe nyang pulang saleh. Nyang keujeuet dia buet dalam bulan Muharram nyoe peugah festival aneuk saleh, kali ukeue tabalek juga festival ayah saleh. Nyan tapeugah lomba juga. Meunyoe lomba aneuk miet akan bunoe kana nyang lomba meuteumé azan. Ya, tayue azan, dak, kiban hi awak jaloe, abuet jaloe azan. Ya, ya, nyang tuha-tuha. Na roh takheun hayya 'alal falah, Allahu Akbar. Aneuk miet, Teungku, aneuk miet. Maka na ipeugah lé ureueng kan meunoe lomba-lomba hafai Quran, tahfiz, kan? Na ureueng peugah hayeue that, bukan hayeue. Na aneuk miet umu 4 thon jeuet hafai Quran. Umu 4 thon jeuet hafai Quran. Lôn peugah lé lôn hana hayeue meunyoe umu 4 thon jeuet hafai Quran. Hayeue that ureueng gampông lôn. Itanyong ureueng gampông droe padum thon, Teungku, umu 40 thon hana jeuet Fatihah. Nyan nyang paléng hayeue. Meunyoe umu 4 thon jeuet hafai Quran hana hayeue. Nyoe nyang hayeue 40 thon Fatihah hayeue. Cit baca Fatihah ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Payah tagoe ikut amin. Ukeue di Abeuek Jaloh tapeugét lomba ureueng tuha-tuha nyoe hafai surat Waqiah. Hafai Ar-Rahman. Hafai Yasin. Nyang tuha-tuha, nyang kana-kana cuco, nyang tapeugét lomba hafai doa meunoe junub. Tak na ingat, nyang habéh gura ka meucuco, geumanö dulu hana seutui doa. Nyang sayang, lalu teucok di ma-ma, kudu ikeue. Dan juga meuingat. Iba doa manoe dulu ka tuwoe. Lima lima au, au, alah, maaf. Au, alah. Rapi nyoe tapi kiban. Allahumma ka geubri, Allahumma laka sumtu. Ka doa buka puasa. Sudah ingat, ya Allah, ka bagi dia buka. Nyan payah tapeugét lomba. Ya kan? Meunyoe meunan meutamah umu kiban. Umu geutanyoe Tuhan, geutanyoe kok lheueh diboh umu. Bèk ilèe sineuk teujak keunoe malam nyoe peugah tujuan. Jak deungoe dakwah, ya kan? Hana mandum nyoe jak deungoe dakwah. Jinoe bèk neukalon ateueh lôn, neukalon ngon sampéng peubuet. Nyan nyang ka bunoe kon ka lalè HP ditulak, watèe, watèe, kemudian, watèe, ulôn, watèe, sampéng, sampéng habéh nyan dua tu. Cuba umu tu. Dub na le teuboh umu nyoe ngon HP limpang nyan. Ureueng inong teuboh umu bak nonton sinetron. Ci Teungku cok sigoe KTP maséng-maséng, cok KTP kalon lé inoe di rumoh gaeu. Padum ka umu tu. Nyang umu ka 60 lam kawan nyoe lakèe meu'ah ureueng-ureueng cit tuan-tuan, na nyang ka 60 lam kawan. Na umu 60, Teungku, 60, Teungku koh lé 15, 15. Umu balek. Ya kan? Ada ureueng tulak di barat, koh lé umu nyoe. Ha, 60 koh 15, berarti tinggai umu 45. 45 thon nyan sineuk padum na trép keu Tuhan. Dub na teuboh umu Teungku tak kira ju bèk lé. Seulama umu 60 nyan padum goe neutoh èk. Èk, èk kira. Ha, meunyoe na neutoh èk, meusti neukira 60 goe, meudua, meusiribèe goe, keu na neutoh èk. Siribèe, siribèe kon, 900 ék padum habéh watèe lam WC. Ha, sakali itu meusti na habéh watèe lam WC 30 menit. Ha, 30 menit sakali itu 2000 kon. Dumna teuboh hu lam WC. Lam WC nyan sabab kon ureueng ka jitamong WC beutôi ék mandum kon. Na ureueng ka jitamong lam WC, na ureueng agam nyan lakèe meu'ah, nyang model meurukok, rukok-rukok tamong lam WC. Asai ka lheueh jak WC, dak teungku that na nyang model meunan, pinggang ija, lhok ju, muplong WC, rukok, abah teuk rukok nibak. Meunyoe keunong samsu blek, samsu balot teungku, nyan 15 menit ka habéh nyan. Habéh 15 menit teungku, ka lheueh rukok lagèe. Nyan rukok samsu nyan habéh nibak lam WC teungku, nyoe tapeugah proposal lheueh nyan. Lheueh proposal saboh lam WC. Na ureueng duduek meuhayal pulang lawét nyoe trok bak HP tamong lam WC. Meulalée keunan HP. Lam WC, ka lheueh trok dak meutarah aju, tateubiet, kaba seumayang, ka lheueh dua rakaat. Tapi cuba hukum lam WC. Na ureueng pernah lôn kalon bak galon, bak galon, bak SPBU nyan. Watèe tatamong lam kama manoe keuneuk peuduek raga nyan, raga com nyan, lam raga nyan buka basoe pampers. Ha, meunyoe nyan teuka nyan pampers, na pampers aneuk tu, pampers ma nyan. Ha, meunyoe pampers aneuk itu katuri, hukum salôh lagèe salôh boh panah, atama lagèe lhong. Na nyang pernah lôn kalon lam raga nyan, lam WC saruek boh manok gampông. Berarti beutôi poding deungon beutôi. Saruek boh manok lam WC peubuet beuman. Kan? Meunyoe meunan Allah geumeusumpah rugoe, gara-gara meutamah umu siuroe, meutamah umu ka meutamah, payah geutanyong lé Allah, ho kaba umu nyan. Siuroe meutamah umu, teungku, tapajoh rezeki Tuhan nyang geutanyong, ata pané pat kacok. Siuroe meutamah umu nyang geutanyong leuet that teupeu geutanyong bak dia, maka musibah tu. Apalagi meunyoe seumpat sithon teungku. Gara-gara sithon meutamah umu, meunyoe seumpat umu teupanyang keu Muharram keu teungku. Na puasa lom. Puasa nyang ka lheueh kôb jai tinggai ka meutamah puasa laén. Sithon meutamah umu teungku meutamah lom wajéb jakeuet. Karena jakeuet geupeurhitongkan akhir tahun. Jakeuet nyang awai thon nyang ka lheueh hana taboh ka meutamah kali nyoe. Gara-gara sithon meutamah umu, kadang-kadang meutamah aneuk miet lom, aneuk miet nyang kana teungku ka meurah-rah. Aneuk miet nyang kana le tuboh dalam umu. Malam hana ijak beuet u. Tama aneuk jumot, geutanyoe ureueng Aceh, insya Allah aneuk miet kamé u. Ada ha, meugeusing ka dia aneuk miet Tuhan bi kamé. Pulang tanyoe lakèe meu'ah gasien-gasien. Biasa nyang hana ramé aneuk ureueng kaya. Raffi Ahmad cukup kaya, dua boh aneuk miet. Ayu Ting Ting cukup kaya di Jakarta, empat ureueng Jakarta dua. Ayu Ting Ting saboh aneuk miet. Hana le ureueng kaya. Padahai harta meulimpah ruah aneuk miet dua boh. Geutanyoe nyang gasien teungku meudroe dah, kamoe mat aneuk miet saboh, saboh Chevrolet. Kan Chevrolet, tapi ke paling buet dulu pada aneuk dia dulu. Cuma boleh rekaman bola tu baju bah hakim deh, itu deh. Tapi aneuk nyan tuboh dulu, hana tajok bak beuet. Ha, beuna. Maka nyan geutanyoe Tuhan teuntang aneuk miet. Aneuk nyan gara-gara meutamah thon, meutamah umu, kon aneuk miet mantong, meutamah, meutamah ma aneuk miet, aneuk miet tuboh hai dah. Mak aneuk miet nyang kana pi sampai oh keriting ka lagèe Indomie macam kompor, rakyat kele tu dia. Tapi meutamah dah, meunyoe meunan, hadirin yang berbahagia, meutamah thon adalah musibah tu dia. Bilang geutanyoe, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Uk jai geutanyoe, hana jak beuet. Dosa rayeuk, ditiep malam dosa, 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 gara-gara hana jak beuet. Meunyoe meunan, hadirin yang berbahagia, malam nyoe menyangkut dengan tahun baru. Ha. Ureueng sering geuperingati 1 Muharram, ya. Ha, na nyang peugah mat bunoe 1 Muharram. Watèe taeu bak nyan na nyang bak-bak kalender Hijriah nyang bak HP, uroe ramé 1 Muharram. Ha, na ureueng lom nyang peugah sinoe 1 Muharram kan, bukai bèk nyan jeuet keu dakwah. Meunyoe meunan teungku, Ureuëng geuperingati 1 Muharram. Tapi peristiwa yang luar biasa geupeugét lé Tuhan dalam buleuen Muharram nyan kon bak 1 Muharram ureuëng. Peristiwa yang dahsyat, peristiwa yang luar biasa, le sejarah-sejarah terjadi pada 10 Muharram. 10 Muharram nyan geuboh nan Asyura. Ya, Asyura. Jadi, teumasok watée Nabi geuhijrah dari Mekah u Madinah, trok u Madinah, geukalon ureuëng Madinah nyan Yahudi nyang na di Madinah jipuasa. Jipuasa. Geutanyong lé Nabi bak Yahudi-Yahudi nyan, "Hai, keupeue kapuasa uroe nyoe?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe Asyura." Peue teuma Asyura nyan? 10 Muharram. "Pakon kapuasa?" kheun Nabi. Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura lham Fir'aun lam Laôt Mirah. Karena lham Fir'aun seulamat Nabi kamoe." Keu Yahudi, "Soe Nabi kamoe?" "Nabi Musa." Nabi Musa nyoe kon Nabi ureuëng Yahudi mantong, Nabi beliau. Tanyoe nyoe hana patéh Nabi Musa, salah cit. Meuseulamat Nabi Musa lham Fir'aun. Maka karena lham Fir'aun, kamoe kheun awak Yahudi watée nyan, kamoe berterima kasih kepada Tuhan kamoe nyang ka peuseulamat Nabi kamoe, Nabi Musa. Maka terima kasih kamoe, rasa syukur kamoe kepada Tuhan, kamoe berpuasa. Ya, jadi 10 Muharram Yahudi puasa. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Hai, Musa nyan syedara lôn," kheun Nabi Muhammad. "Kon kah mantong kapeumulia lôn, lôn pih kupeumulia." Maka Nabi pih geupuasa bak 10 Muharram. Ya, maka na peundapat ulama, meunyoe tapuasa bak 10 Muharram nyan, siuroe tok tapuasa. Meuhi cara puasa nyoe lagée Yahudi. Tapi sampai tu na ureuëng puasa 10 Muharram, banyak tu ureuëng Yahudi. Ha, nyoe bèk salah-salah lôn surang tu. Artinya cara bak peubuet saban, Yahudi kan? Yahudi pih puasa uroe nyan, tanyoe puasa. Maka na peundapat ulama supaya bèk saban that, meuhi that lagée awaknyan, geuyue tamah uroe Tasyu'a. Tasyu'a uroe keu-9 Muharram. Jadi puasa Tasyu'a dan Asyura. Na ulama berpendapat lom, ata sunat, sunat lhèe-lhèe goe. Bagi tanyoe tun seumayang, tarah jaroe lhèe, tarah muka lhèe. Maka diutamah lom di uroe Tasyu'a, Asyura dan uroe nyang keu-11, 9, 10, 11. Ya, meunan. Meunyoe meunan, Teungku, peristiwa yang dahsyat terjadi di Asyura 10 Muharram. Peue teuma peristiwa 10 Muharram? Dalam kitab I'anatut Talibin, dalam kitab nyang na tu, geucerita sidroe ureuëng fakir. Ureuëng fakir nyoe dimiyueb gasien lom. Geutanyoe watée takheun meunoe, ka bantu hai lôn fakir miskin, ya, beutôi? Nyan hana meudapat meunan jih. Maka watée beuet aja keu singkatan, nyang peurtama fakir beuet, nyang keudua miskin. Tapi jatuh ureuëng teuh beutôi bantu hai lôn dari fakir miskin, waktu lôn nyang minta timbang keunoe. Biasa gasien di ateueh fakir. Meusti meunoe contoh ureuëng. Ureuëng fakir nyan meusti peureulée péng siuroe gobnyan, peureulée péng nyang basa nyoe 100 ribée. Ureuëng fakir. Geuteumeung péng 25 ribée, 50 han trok. Nyan fakir. Meunyoe ureuëng gasien peureulée péng 100 ribée, meurumpok péng 75 han sép. Nyan berarti gasien. Meunyoe bahasa nyoe meunoe ngat mangat muphom. Meunyoe ureuëng fakir teungku geuduek bak rumoh gob, tanoh-tanoh gob, meurumoh meucah. Ureuëng gasien teungku na lampôh, rumoh brok sagai. Ya, berarti bukan parah that fakir. Nyoe nyang lôn keumeung peugah nyoe ureuëng fakir teungku. Sidroe ureuëng fakir teungku, fakir that. Meunyoe bahasa ureuëng abeuet janoh ngat mangat muphom. Meuteng panéng teungku. Meuteng panéng, nyan tu meuteng. Honda ni jangan. Pokok jih ada ulèe geuring-geuring. Oh, hana teupuna. Ka bak uroe 10 Muharram, geupuasa. Geupuasa, geukheun bak aneuk ngon peurumoh, "Hai, singoh 10 Muharram beuh, singoh Asyura, puasa, puasa." Geupuasa mandum. Ban saboh rumoh geupuasa. Uroe ka seupôt, rupanya watèe ka seupôt, kapoh, adak basa tanyoe, kapoh siteungoh 6. Meugeuduek teuh di ureuëng fakir nyan tinggai. Nyoe puasa, cuman buka puasa. Hana kan tabuka. Ka paloe, ingat, meunyoe basa nyoe dak meunapéng 20 ribèe. Tabloe sitrok saboh, tabloe éh peuté ju. Budaya ka peusolang droe, beusaboh boh jih. Tapi pat tamita péng 20 ribèe, uroe ka seupôt. Hana mungken lé nyoe, uroe ka poh 6, nyoe basa nyoe pat taeu lom hana lé. Rupanya bak geuduek nyan teupeu ingat geuh na rumoh saboh lam gampông nyan, ubé raya rumoh. That raya rumoh nyan. Ingat geuh bak tajak bak rumoh nyan. Ha, nyan ureueng-ureueng kaya, ureueng gampông tanyoe lom, ureueng adak basa tanyoe, ureueng Aceh lom, ureueng Islam Aceh lom. Bah tajak lakèe sigoe. Nyoe dak malèe-malèe kujak aju keudeh. Geubeudôh geujak bak rumoh raya nyan, geuthok-thok di pintoe. Assalamualaikum. Geubeudôh ureueng po rumoh buka pintoe, "Waalaikumsalam." Buka pintoe. Geubeudôh geudong jaroe di ureueng fakir, teungku bi seudeukah, di ulôn 20 ribèe. Di kamoe bak saboh rumoh meupuasa. Aneuk-aneuk lôn mandum puasa. Meunyoe neubi péng 20 ribèe, lôn keuneuk bloe sitrok saboh kaca, lôn bloe éh, lôn peusolang droe, kamoe jeuet ramé-ramé. Ka jeuet nyan mantong, kubi seudeukah, meunyoe neubi seudeukah keu lôn, lôn keuneuk meudoa keu droeneuh uroe nyoe ka uroe Asyura. Lôn lakèe taufik dan hidayah Allah, beumudah rezeki neuh, beupanyang umu neuh, geukheun bak ureueng kaya nyan. Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, nyoe basa nyoe kaya lé leumo jak lé. Kaya paku geujak lé. Gadoh jameun keu jameun cun dahoh leubeh. Keupeue gak meukalakèe keu lôn, beumudah rezeki droe, keu galak habéh rezeki. Ya Allah, keudeh. Rupanya karena bahasa meunan, ya bahasa nyoe nunggu. Meuweuh até jadi ureueng fakir. Weueh até geusira dua meuguci, geuguci, sira dua geujak laju ié, ié mata rot geupintong idong lambong luwa. Sira dua ôn, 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 masalah hana geubi seudeukah, hana weueh, tapi bak geukheun apa peurumoh kajak keunoe-keunoe, meunan-meunan lah. Awak nyan weueh até, geuanco até fakir nyan. Meukeujeuet ka hana tajok bèk sampai pai. Rupanya ka keu sira dua nyan, meulawat Yahudi. Jameun Yahudi ka ngon unta jak. Jak, adak beusanyong ngon unta nyang meulét, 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 ikalon lé Yahudi nyan pakon ureueng nyan geuklik ka seupôt. Ipeudong unta-unta lé Yahudi, jak tanyong bak ureueng fakir nyan. Hai, peue neuklik pakon? Geuseuôt lé ureueng fakir nyan, kiban han kuklik, geucat weueh até, kujak bak rumoh raya jih, rumoh ubé raya. Uroe nyoe kujak bak jih, padahai lôn agama ngon jih saboh, agama Islam. Alèh nyan Tuhan lôn Tuhan jih saboh, Nabi ku saboh, alèh nyan jih suku-suku Aceh, alèh nyan lam gampông lôn, kujak bak jih kujak lakèe seudeukah kèe-kèe. Jinak troh até, bak jinak buet até. Padahai meunyoe ibi uroe nyoe keuneuk meudoa keu jih, supaya jih meurumpok taufik dan hidayah uroe nyoe Asyura. Meutanyong lé Yahudi, man peue Asyura nyan? Peue cerita bak Yahudi, mana pakai cara dia bercerita bak Yahudi. Teuka beungèh-beungèh ureueng hana ho deungoe, ka teupeu meurumpok jih cerita tu. Ibarat cerita masalah Asyura bak Yahudi. Ban ideungoe lé Yahudi nyan, meuhiweuh Yahudi. Ban weueh Yahudi nyan teungku iculok ju jaroe lam gantong. Nyoe basa geutanyoe teungku 100 ribèe cok. Kan ipeugah lé ureueng tuha nyang ureueng fakir nyan. Nyoe pat seudeukah lôn, deungoe uroe Asyura. Ibeudôh Yahudi beurangkat, meunan beurangkat teungku hai geutanyoe teurimong seudeukah meulikot kok meukaca ujong. Nah, ibuka, ban geubuka jaroe, 100 ribèe dalam. Ban geubuka 100 ribèe lam jaroe. Meunyoe seunang até di ureueng tuha nyan, keuneuk grup na, hai grup nyang keudua. That seunang até, geuti na, that na, di pat nyang uri seudang tajak lakèe seudeukah, itu nak 20 ribèe, kèe-kèe Yahudi geupeugah keu peue, ka geucipta nyoe, ka 100 ribèe pèng. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi taufik dan hidayah. Ya Allah. Nyan, geumeudoa. Rupanya beudôh Yahudi nyan jak, dua ureueng buka puasa. Ureueng kaya nyang kriet bunoe, nyang kriet nyan. Rupanya ureueng kaya nyan untuk malam meulumpoe. Meulumpoe kiamat. Watèe kiamat lam padang mahsyar, di kunan doa lam padang mahsyar. Peue lagèe ureueng abeuet jaloh malam nyan. Meunan lam padang mahsyar. Pakon meunan? Artinya meunoe, na ureueng nyang hana tenda, na ureueng nyang duek di miyueb, ya, meunan. Di Padang Mahsyar tu lagèe nyan, beutôi tu, tu, nyoe hadapan, telepon lu, nyoe. Na ureueng nyang hana teuga lam uroe tarek. Meunyoe malam lagèe, kan? Ha, lagèe nyan lam uroe tarek, teudong-dong. Na ureueng di miyueb tenda. Nyang di miyueb tenda nyoe, nyoe contoh, nyang di miyueb tenda, nyang calon-calon tamong syeuruga. Ha, nyang di miyueb tenda. Ureueng kaya kriet bunoe teungku, na di yueb tenda nyan. Wah, di yueb tenda nyan ureueng kaya kriet bunoe. Contoh, bunoe ka seunang até, kamu hidup bukan? Rupanya dulu, dalam proses keuneuk tamong syeuruga, ureueng kaya kriet nyan di miyueb tenda. Watèe preh-preh keuneuk tamong syeuruga, geutanyoe malaikat. Meubiak mat teuh bak jaroe, meuguhu teuh u luwa, teubiet, teubiet, teubiet keu malaikat. Geukheun lé ureueng kaya kriet nyan, "Hai, ilôn di miyueb tenda, kon keuneuk tamong syeuruga, keupeue neuyue teubiet?" Geuseuôt lé malaikat, "Hai, keudeh neukalon." Kalon deuh, rupanya deuh syeuruga cukôp lagak. Kheun malaikat, "Nyan syeuruga nyang lagak nyan, nyang tari nyan ata droeneuh." Oh, man mubrôh geubeudôh lé, oke, tamong lé. Geukheun lé malaikat, "Tapi awai, nyoe ka peuet krak." Peue jeuet meunan, bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah al-bakhil." Han jeuet tamong syeuruga ureueng kriet. Idroeneuh bunoe uroe, na ureueng gasien jak bak droe jak lakèe seudeukah, neulét ureueng gasien nyan. Rupanya nyang meuseudeukah Yahudi 100 ribèe. Maka nan droeneuh geusampôh lé Allah. Geutuléh nan Yahudi, imeudoa ureueng fakir, taufik dan hidayah, geukirém keudeh ata droeneuh lé Allah. Maka nan droeneuh geusampôh bak pintoe syeuruga, geutuléh nan Yahudi. Peue teukeujot? Hat nyoe meulumpoe. Ban teukeujot teungku singoh beungoh. Geucok péng laju nyoe basa singoh teungku 10 juta. Geuculok lam gantong, geuplueng bak rumoh Yahudi. Bak Yahudi jak, jak tok-tok pintoe. Yahudi, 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 oh, assalamualaikum, rumoh Yahudi, assalamualaikum. Yahudi, beudôh Yahudi, buka pintoe. Ada apa, Pak? Geukheun bak Yahudi, "Yahudi, oh, kabi kubloe syeuruga, kabi kubloe syeuruga. Nyoe pat péng 10 juta kacok keu kah, kabi kubloe syeuruga." Jijaweueb lé Yahudi, "Lakèe meu'ah, Pak, hana lôn buka syeuruga." Kon meunan ka deungoe ilèe, hai, barô na ureueng fakir geujak bak lôn jak lakèe seudeukah, hana roh kujok, roh kukheun macam-macam. Kon na kamoe seudeukah, Kak? Jijaweueb lé Yahudi, "Nyoe lôn meuseudeukah, lôn jok kareuna ka geutik, ka geumoe bak binéh jalan, lôn jok seudeukah 100 ribèe. Nyan keuh beuklam ka lôn lumpoe, lôn kalon syeuruga nyang jatah keu lôn geutuléh nan kah, ya Allah. Meunyoe meunan kacok péng nyoe pat 10 juta keu kah, supaya syeuruga nyan geupulang keu lôn, ya Allah." Itanyong lé Yahudi, "Nyoe lagèe nyan neulumpoe?" "Nyoe." "Meunyoe lagèe nyan neulumpoe keu Yahudi, jangankan 10 juta, Pak, 10 miliar hana lôn peubloe lé, nyan hareuga mati." Beugeucèn-cèn tu. Nyan rupanya hikmah meuseudeukah bak 10 Muharram. Geutanyong lé ureueng nyang tanyong, "Ék gapoh nan bak pintoe syeuruga?" "Hai, kon meunan, nyang ka tamong dalam geupeuteubiet Tuhan." Geutanyong ureueng, "Na ureueng teungku tak tamong lam syeuruga teubiet?" "Pakon dak?" "Man soe teungku?" "Nabi Adam ka tamong teubiet." Ya, maka bak 10 Muharram geupeugah lam kitab, "Allazi taballahu fihi ala Adam." Itu peristiwa pertama. 10 Muharram uroe geutueng taubat Nabi Adam. Saya kamu cepat ke taubat itu sasang ke dosa. Geukheun lé ureueng, Nabi itu kan maksum, teungku, hana dosa, beutôi. Nyan hana dawa. Man peue jeuet Nabi Adam meudosa? Nabi Adam nyoe seucara syariat meudosa, hakikat hana dosa. Artinya, bak lahé takalon teuntang dosa, tapi bak Allah nyan hana geukira dosa. Nabi hana dosa. Cuma meunoe, hikmah na. Aja na merupakan hikmah. Lam syeuruga Teungku kan hana larangan, ya. Tanyoe meusti tamong syeuruga, singoh ék na larangan hana. Jinoe donya meubina geuhareup lé Tuhan. Lam syeuruga na payah meukawen lah. Hana, hana meukawen, hana kon zina lah. Tapi kan tu, hideh bidadari cukup jai, aju pakai, aju cukup pakai, aju toh nyang hawa jak, aju meututoh aju. Maka geupeugah lam Quran, azwajum mutahharah. Peue makna azwajum mutahharah? Istri-istri yang suci. Peue makna istri yang suci? Oh, lheueh lakée meu'ah bahasa Teungku. Lheueh tameusetuboh Teungku, jadi lam. Meusetuboh lé lam, jadi lé lam. Hana janda lé. Maka meusidak ada bak pintoe syeuruga, ada kheun lagu Mansur S, hana lagu ni. Kena lagu Mansur S, kau masih gadis atau sudah janda? Nyang sot ureueng lam syeuruga nyan mandum, kami di sini enggak janda-janda. Hana janda. Nyoe geuboh nan azwajum mutahharah. Idéh nyoe. Ada nyang boh kayèe lam syeuruga, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Boh kayèe lam syeuruga fakihatun la maqtu'ah, hana puntông. Peue makna hana puntông? Di donya lheueh dapot boh duri kali nyoe kon teungku bèk dapot. Dapot boh rambut kon teungku bèk dapot. Dapot boh limong kali nyoe kon ukeue bèk dapot. Hana nyang teubiet langsong ka hana. Lam syeuruga syok dapot, nyang bak cabeueng bak sinan, nyan bak sot nyan bak kantén nyan trok teubiet dah. Syok dapot, syok teubiet. Lam donya na boh nyang model syok teubiet dah. Na, peue tipe dah boh tu. Tum, leubeh lam tum teubiet dah. Nyang laén dah hana. Hana. Meunyoe meunan lam syeuruga la fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Hana dilarang lé Tuhan. La mamnu'ah, hana dicam. Pajoh lé ukeue nyang hawa. Tapi makan Nabi Adam geucam. Nyan nyang jeuet masalah. Nabi Adam neukheun lé Allah, lheueh neupasoe lam syeuruga, neukheun lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, ya, wa la taqraba hazihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Wa la taqraba hazihi syajarah. Bèk kudoe bak kayèe nyoe tu. Rupanya na bak kayèe, bèk kudoe, bèk hampiri boh kayèe nyoe, bèk pajoh boh kayèe nyoe. Fatakuna minadh dhalimin, meunyoe ka pajoh cit ka zalim. Dan itu dalam syeuruga, itu dalam syeuruga, hana larangan. Rupanya guna hikmah. Ya, itu salah Nabi hikmah tu nyoe. Geupeugöt donya dudoe. Gara-gara Nabi Adam pajoh boh khuldi, geupeugöt donya. Teusalah tanyoe, geupeugöt donya itu. Ka, rupanya Nabi Adam karena pajoh boh khuldi ngon Siti Hawa, nyoe dapat cerita panyang kan? Ha, tapi keuneuk cit hikmah-hikmah, tapi lah ada tempat tahu deh. Rupanya gara-gara pajoh boh khuldi geupeugöt donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutreun u donya. Watèe geupeutreun u donya teungku, Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeumeukleh dua. Na riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa keudéh u Jeddah. Nyang keuneuk nyang na leupah wajib, nyang na wajib, nyang di Jeddah, ya. Na kubu Siti Hawa, peue makna Jeddah? Jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe Aceh Kuning, nek nong. Di Pidie mayok. Mayok sebenarnya kon mayok nyang bahasa itu, itu mayok, marayok artinya. Kita nyoe dua boh ma artinya, meunyoe bahasa ureueng Pidie na ma ubeut, na ma rayok. Berarti ma di ateueh ma, itu mayok. Nah, sebenarnya marayok. Nah, meunyoe meunan bu, idéh di Pidie kheun mayok, di kamoe kheun nek nong. Inoe, dia buat dalam kata tu. Ada, ada. Ha? Mami, oh, pokoknya nyang kebahagiaan lu kalon na nyang kheun agak kota beutôi mami tu. Atau bahasa ka laén-laén tu, eh. Ha, meunyoe kamoe jih nyang giling-giling padé jak-jak nyan, kamoe na nyang kheun odong-odong, na nyang kheun pobrek itu, pobrek. Meunyoe hinoe daerah nyoe kan brek itu, brek. Meunyoe po rupanya budaya jih baru nyan. Lagèe po Allah tu, nyang baru po ya, pobrek jejak. Ha, inoe itu dah, saya jak u keudè biasa, jak mubloe bank itu, jak u bank, eh. Ya, benar. Tapi empat daerah nyan, lewat kampung daerah kampung itu ni kena bank man. Ha, bank man, ini ni bank rupanya. Nyoe biasa bèk jam nyoe. Dengan beng, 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 beng. Pat tinggai di beng nyoe, kan dalam beng meunyoe, jai pai. Murah di dalam pok, dia dah lalu pulang. Buka lé. Meunyoe hadirin yang berbahagia, nyang keuneuk peugah bunoe. Nabi Allah Adam, karena rupajih nyoe geupeutrön lé Allah, geupeupisah ngon peurumoh. Aci neukalon dulu. Nyoe nyang hikmah keulebihan geupeugah lé Allah, na bak umat Muhammad, hana bak Nabi Adam. Maka Nabi Adam nyan pernah rindu geubeujeuet keu umat Muhammad. Pakon? Na keulebihan umat Muhammad hana bak Nabi Adam. Peue keulebihan umat Muhammad? Ci neukalon. Nabi Adam sigoe salah. Meunyoe takheun salah. Tapi dah salah, kan? Gara-gara sigoe salah pajoh boh khuldi, geupeuteubiet lé Allah dalam syeuruga. Sigoe salah geupeuteubiet lam syeuruga. Umat Muhammad meuploh juta goe salah. Sigoe beutôi tamong syeuruga. Nyoe tu. Ci neukalon. Geupeugah lé Nabi, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang akhé daripada udeb jih jiteupeue la ilaha illallah, tamong syeuruga. Meulayi céh bak ma paléng. Rayeuk paléng, meuteun paléng. Teududoe ka meukawen, oh, maleukiet paléng. Watèe maté beuteupeue la ilaha illallah. Peue janji Nabi? Dakhalal jannah, tamong syeuruga. Maka sigoe beutôi ya. Sigoe beutôi tamong syeuruga. Nabi salah, Nabi Adam sigoe salah, teubiet lam syeuruga. Luar biasa, Muhammad. Nah, saboh. Nyang keudua, Nabi Adam watèe lheueh neupajoh boh khuldi, geusuet pakaian syeuruga, geupeuteuh. Payah cok ôn kayèe lam syeuruga, peugöt ngon tôb Allah. Ci neukalon Nabi Adam sigoe salah, geusuet pakaian. Umat Muhammad sigoe salah, geusuet pakaian, geusuet bajèe Tuhan. Ureueng meuzina na isuet bajèe? Hana, ureueng meuzina dipuji suet pakaian, i meuzina ipeubuet salah. Teududoe lheueh nyan dipeugah Allah, suet bajèe. Ina Nabi Adam teungoh suet bajèe, salah, geusuet bajèe. Itanyoe lheueh salah, suet bajèe. Kan kira geupeugah lé Allah ureueng meuzina, lheueh meuzina dipeubuet, teududoe suet bajèe, geutupat jaroe Tuhan bunoe, han jeuet suet. Ban dua dah geutupat aki depan, si luweue jeuet suet bajèe. Nyang nyuroh lagèe nyan, geupeugah Tuhan, aku dah galak, aku bajèe. Lewat aku saya nanti dulu. Baru dah beli lah, Aceh. Belah beli tu lah, ya, ikut lah. Lewat ini, oh, yang beli ni. Lagi ya, sini. Di, ya, orang ini begitu. Nah, rupanya Nabi Adam sigoe salah, geuteubiet lam syeuruga, geusuet bajèe. Umat Muhammad sigoe beutôi tamong syeuruga, geusuet bajèe, geubuet salah, geupeutrok bajèe, ban ka luwa. Watèe geupeutrön u donya, Nabi Adam nyoe geupeupisah ngon peurumoh. Gara-gara sigoe salah, geupeupisah ngon peurumoh. Nabi Adam. Umat Nabi Muhammad geupeusalah ngon peurumoh, peubuet salah, peudapat. Dapat-dapat ngon peurumoh lakoe dan mayang peurumoh dan mayang dapat. Utama hana miet dari mayang lom, kata peurumoh dan mayang ni bukan siapa peurumoh hana mayang cocok dan ke rumah. Kan payah takheun wue. Jadi dua rumah percaya juga wue. Lôn tanyong bak droe, nyang likot rumoh nyan leumo hana toe seumayang. Pat beda teuma geutanyoe hana seumayang ngon leumo, kenapa? Nyang keujeuet sama-sama jiwoe lôk lam wue. Cuma beda sagai lam wue leumo na ka beudé broh, ipeudé apui, geutanyoe leumo nyan listrik, dalam nyan na beda. Ha, nyoe kalon. Nabi Allah Adam nyoe sigoe salah, geupeupisah ngon peurumoh. Itanyoe ngon peurumoh nyoe salah. Geupeusapat-sapat Tuhan. Alèh boh, keulebihan nyoe. Akhirnya peue lom? Nabi Adam payah beurangkat dari India, idéh, ho keudéh, lam padang Arafah keudéh. I keudéh hati Jabal Rahmah, idéh geuteurimong doa Tuhan. Payah jak u Meukah geuteurimong doa Tuhan. Keulebihan umat Muhammad, hana payah jak u Meukah geuteurimong tobat, dia buet jalan ujong Tuhan. Lam keuleumbu salah, geutueng tobat. Lam keuleumbu teupeu salah, lam keuleumbu tatobat, geutueng lé Allah. Hana musti Meukah geutueng tobat. Kalau ijih taduek tatobat, geutueng lé Allah. Ya Allah, bak taduek sa, taduek depan tu, ya Allah. Neupeumaaf, ya Allah, neupeuampon dosa, ya Allah. Tuhan, kubuet lé, ya Allah. Han kumeu'en cit lé, ya Allah. Bujang buah kumeu'en lé, dah habéh bak ureueng. Han kupiep sabu-sabu lé, ya Allah. Han kupiep ganja lé, ya Allah. Teungku, ya Allah, nyoe ka kutaubat, ya Allah. Beutôi taubat. Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Ya, nyang hai umat Muhammad. Allah geutueng taubat umat Muhammad ma lam yugharghir. Gharghir nyan ghargharah. Ghargharah nyan kung-kung. Nyawöng geutaubat kung lam ghak-ghak bahasa Aceh. Keuneuk maté, taubat itu memang. Ya, memang bèk peugah persiapan. Bèk na rencana dan grok-grok tengok taubat. Hana teurimong kadang. Dan umat Muhammad, maka kelebihan umat Muhammad peuet macam nyan. Maka hana bak Nabi Adam. Maka Nabi Adam rindu keu umat Muhammad. Nyang hayeue rupanya teucerita panyang Nabi Adam. Watèe geupeutrön Nabi Adam keunoe u donya, kan Nabi Adam lam syeuruga jirayu lé Iblih tu. Nyang keujeuet geutanyoe singoh hana lé Iblih lam syeuruga. Watèe umat Muhammad singoh, nyang keujeuet geutanyoe teutamong syeuruga, Iblih ka hana lé, luwa geutanyoe. Lam nuraka na Iblih, lam syeuruga hana lé. Lalu tamong awai Iblih. Rupanya watèe jirayu Nabi Adam, ku karena Iblih peuteubiet Nabi Adam, jih teubiet mu. Ya, rupanya tanyoe teubiet tu gob, gob maté, gob maté jih. Rupanya, bila nan deungoe rami kan? Tidak ni yang nan ni pasti dengar, dulu yang dengar manda, terbida, yang dengar mandi, muridi, yang hai tim dengar manda, mandi, ucok ni tidur gitu. Ha? Oh, pandai mati. Manok apa-apa mumpung gitu, anu, yang mati. Ini kawan saya jawab tu. Ka, untuk kau ni, dari mana-mana dia dalam dunia mereka. Ha. Rupanya Iblih meunan treun u donya nyoe. Watèe ka geupeugöt donya nyoe lé Allah, meunan treun u donya Iblih nyang tuho jak. U laôt. Phon treun Iblih keunoe donya u laôt jak. Nah, aci nyoe mi beupah lé sampai tiek droeneuh na lakoe ni jak u laôt bang dua nanti kan. Kalau tu, kayu Iblih tu u laôt. Saya lakoe kau pula, buku wahid pada awak. Bila lakoe lôn, telepon ke, mudah ancam ke. Dia yang kena ancam mana, dia beri dakwah. Kak, akan kau betul. Beri dua boh tu ya Allah. Tak dengar tu. Rupanya ya, Iblih ijak u laôt ka jak kawén gob. Iblih ijak u laôt ka jak manoe laôt. Iblih ijak u laôt, Teungku, jak peugah bak eungkôt. Watèe nyan ka na eungkôt, jak peugah bak eungkôt lé Iblih eungkôt. Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Adam ka geupeubuet salah. Nabi Adam puléng keunong murka Allah. Jak fitnah keu Nabi Adam. Nya Iblih. Rupanya ban jideungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh peugah bak eungkôt jéh, peugah-peugah jih cukup bangat informasi bak eungkôt, kurang laén bagi bak grup. Rata eungkôt kai jikul peugah, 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 supaya bèk panyang lé cerita nyan. Supaya bèk panyang lé cerita salah Nabi Adam, maka Allah Taala geucok eungkôt, geupinah lidah bak eungkôt. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyang keujeuet sineuk binatang laén, keu mandum na lidah, manok, manok na lidah, iték, iték na lidah, kaméng na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Itu beuh cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh-singoh hana iba lé mugée eungkôt, nurun mugée. Mugée, kadang lé. Na eungkôt, tumbok, tureng, jeuet mugée. Nyang na lidah saboh. Oh, lé mugée, keunoe lidah, aduh, kupuk lidah-lidah droe. Tonton lagée. Rupanya eungkôt geupinah lidah gara-gara mupat keu Nabi Adam. Nyang keujeuet teungku, ulama-ulama sufi geucerita lam kitab. Ureueng-ureueng nyang ka tingkat saleh that hana pajoh eungkôt. Na nyang geupeugah lam kitab, rumoh bak binéh laôt, tapi hana pajoh eungkôt, pajoh makanan darat, nyang basa tanyoe pajoh sisi manok. Eungkôt hana pajoh. Na ulama tingkat riwayatnya. Ya, maka termasuk nyan karena ingat, karena ikut diupat Nabi Adam. Maka saboh contoh keu geutanyoe nyang bahwa ureuëng meuupat nyoe singoh teungku di akhirat geutarek lidah, tuan. Geupinah lidah. Nyang meuupat-meuupat nyan geupinah lidah, tuan. Di akhirat geupinah lidah, tapi nyang paleng yo keunan dulu. Di donya nyoe geupeukreueh lidah, tuan. Pajan geupeukreueh lidah? Watée manoe. Jadi meunyoe hana neuteupeue, neupreh bak keurot. Tanyoe maté ngon manoe. Geupeukreueh lidah watée maté. Nyan nyang cukup yo teuh. Nyang ureuëng watée keuneuk maté galak meuupat. Maté beudôh geuyue jak peurati. La ilaha illallah. Padahai meunyoe meuteumé keu nyan, lagée janji Nabi, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe meuteumé keu la ilaha illallah nyan, cit tamong syuruga. Tapi karena meuupat, La ilaha illallah. Pajoh mata hareuem lom. Rupanya teuhah babah teuh sép lidah. Tubli mata guru Teungku Imum. Ingat Teungku Imum, peue beungéh itu kan? Bak punyueng geusah, la ilaha illallah. Itu dia pulang babah. Oh. Beutôi Teungku Imum, buat mana? Nyoe beurah awak peugah. La ilaha, itu mata geusah. Oh. Teungku Imum jadi mati man. Udah, pakai. Beutôi. Jadi, meuupat nyan pun hana musti ngon babah. Meunyoe hana musti ngon babah, kiban cara tameuupat, nyang ulôn meuupat ngon punggong. Ngon jaroe geumeuupat. Tujuan ureuëng jimeuupat ngon jaroe, na tom baca-baca Yasin. Kuta meutuléh lam Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Ban akan troh saboh uroe geukunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," berbicara tangan mereka itu. Peugah haba jaroe di akhirat. Di donya peugah haba lé jaroe. Kiban cara peugah haba lé jaroe? Tuléh lé jaroe, baca lé jaroe. Maka ada haba cit. Ya. Mungkin hana neutayek peurumoh kon ngon babah, neutuléh mantong gata kutaleuek. Baca peurumoh kon taleuek. Ka kutuléh. Jinoe neutuléh, neuupat gob, neupeuék bak Facebook. Tuléh nyan bak Facebook, tuléh pajoh laju péng breueh raseuki nyak raya pruet di akhirat. Aci bayang lé droeneuh, nyang pajoh breueh raseuki, nyang bagi breueh raseuki, ha. Tak keuchik, meunyoe meunan ka tuléh teuka keuchik pajoh breueh raseuki. Pak, neupasoe bak Facebook, 5.000 droe ngon, walaupun hana komen, hana suka, itu tolong, awak abu aja lo. Nyan droe neumupat nyan neukudong sa, neudeungoe di akhirat maté neukubur lidah. Oh, salah Pak Geuchik, nyang nyoe bèk ilham alam nyoe deuk ayah Pak Geuchik. Salah Pak Geuchik, Geuchik uroe nyoe na kantô peugah kantô. Cit rapat peugah rapat. Cit geubeudôh Pak Geuchik, geubeudôh Pak Geuchik, geubeudôh dong kheun. Pak Geuchik, bimbing keunoe siat. Geucok mic ho. Lôn peulito Pak Geuchik. Bukan dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Geuchik, oh, pertanyaan bak lôn, Pak Geuchik. Baroesa tanyoe teubiet bak desa 500 juta. Ho neuba peue-peue nyang beurah, Pak Geuchik. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn ada pertanyaan, Pak Geuchik. Oh, Pak Geuchik, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geuh that pertanyaan Bang Maher, ya. Péng 500 juta nyan baroesa nyang peurtama ka tapeugöt lorong puléh. Nyan lorong puléh habéh péng 200 juta. Alheuh nyan na tajok keu meuseujid, na tapeugöt meulasah, nyang leubeh nyan na lôn jok keu dayah lé ôk keu meuseujid. Na leubeh péng lé sekitar 3 juta. Nyan keuh 3 juta nyan lôn hék lôn jak peulaku, lôn cok nyoe, lôn bloe nyoe macam, lôn na lôn cok 2 juta, 1 juta lôn jok keu sekdes. Nyan pada. Meunyoe han jeuet sibak droeneuh, oh, keu meunyoe na urusan laén, jak droeneuh urusan laén, urusan. Kiban bereh, bereh bang si. Tanyoe ka jeuet rapat di Meulaga, duek bayeue di luwa tu. Ha, ureueng tamong Meulaga lah. Hai, dia bayeue bak aneuk ku na. Meulaga di bak pulang di. Aneuk ku na rukok. Dudoe hék rapat idéh tanyoe tadeungoe tan ban teubiet awai geutanyoe. Teutôp bak keudè boh pi teuboh. Tanyong lé ureueng nyang putra rapat, oh, rapat, pane nyan, aneh na, saban mandum Cina teuboh geudong, kan ka lagèe ma. Mandum Cina teuboh geudong, bang, ya, nyan pang, i hukum, kupi hukum dan manoe. Bèk meunan. Teusalah bak uji, jak u kantô. Teusalah bak uji, bak rapat, teusalah pula. Bèk pula meunan, tuléh bak Facebook lom. Ya. Peue nyoe amanah bak uji, bukan. Bukan dalam uji, lain juga, dalam uji. Buku lain mandum keu uji teh, buku. Ya, Kak. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, beugöt-göt that. Ya, rupanya Nabi Allah Adam nyoe geutueng taubat, alladzi taballahu fihi ala Adam 10 yauma Asyura 10 Muharram. Peue dalam peristiwa 10 Muharram. Oh, jumlah sedekah. Mungkin ka itu, itu, itu. Soto oleh turun. Ya, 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 ya. Jumlah sedekah 715.000 rupiah. Buka. Peue peristiwa 10 Muharram nyang laén. Rupanya bak 10 Muharram, wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyah. 10 Muharram uroe geuangkat Nabi Idris geupeuduek bak langét nyang keupeuet. Ya, 10 Muharram. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung. Ilmu nyang keumira deungon ngon kalkulator hayu Nabi Idris. Nabi Idris juga nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ilmu ceumeucok. Meunyoe meunan ubena ureueng ceumeucok, teungku gurèe Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucok. Keunaikheun, kheun bak seulaweuet. Nabi Idris nyang top Iblih dalam mata lam syeuruga, kan? Oh, jadi Nabi Idris lam syeuruga geuceumeucok. Teungoh geucok-cok nyan, itanyong lé Iblih bak Nabi Idris, "Fulan, fulan, fulan, kiban Idris." Itanyong teuntang nyoe basa nyoe teuntang keutuhanan. Geujaweueb lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe ka kalon." Geucok jarôm geupeuleumah Nabi Idris. Ka eu di jarôm nyoe, ka eu punggong jarôm. Hai, nyoe syeuruga, syeuruga nyoe mandum geucok syeuruga, geucok nuraka, geucok donya lé Tuhan. Jeuet geucok lé Allah, geuculok lam punggong jarôm. Hana payah peurayeuk punggong jarôm, hana payah peuubeuet donya, hana payah peuubeuet syeuruga nyoe, syeuruga lagèe that, nuraka lagèe that, donya lagèe that. Allah jeuet geuculok lam punggong jarôm, hana payah peurayeuk punggong jarôm. Ha, haba Idris. Mantong itanyong lom, cit itanyong peulaén lom. Palak Nabi Idris geucok jarôm, keunoe ka eu hai Idris. Puh, lam mata. Cok lé ku. Nah, jadi dia tak ada yang dimanyong bak ureueng ceumeucok, baik toto tadi dua. Nyan Nabi Idris geucok, geupeuduek bak langét keupeuet. Watèe Nabi neu-Isra dan Mi'raj, bak langét nyang keupeuet meurumpok Nabi Idris, itulah geubeuet Nabi Idris lé Allah, Yauma Asyura, 10 Muharram.